Helo, fy enw I yw Roger Thomas, Dirprwy, Brif Swyddog Tân, Gwasanaeth Tân ac Achub, Canolbarth a Gorllewin Cymru. Pleser o'n mwyaf gennyf i gyflwyno ein Cynllun Corfforaethol Drafft 2020 i 2025. Ein nod yw bod yn arweinydd byd o ran ymateb i argyfyngau a diogelwch cymunedol, ac mae'n cynllun corfforaethol yn amlinellu'r modd i'r ydym yn bwriadu diwallu angenion y cymunedau ar ydym yn y gwasanaethu, a hynny drwy gyflenwi gyswanaeth ac ansawdd uchel. Mwyn gywireddu ein gweledigaeth, rydym wedi datblygu 4 nod strategol drafft, sef ein pobl, ein cymunedau, ein hamgylchedd ac ein dyfodol. Rydyn yn hyderus y bydd ein nodau strategol ac amcanion gwella a lleisiant yn ein galluogi y gyflawni yn dyletswyddau strategol a datblygu ein gwasanaeth ymellach i diwallu angenion y dyfodol. Fel sefydliad sector cyhoeddus, rydyn yn croesawu eich safonbwyntiau mwyn yn helpu i liwio a gwella ein gwasanaeth tân ac achub, ac hynny mwyn parhau i datparu gwasanaeth effeithiol ac effeithlon o radd flaenaf, ac fydd yn eich chadw chi a'ch teuluoedd yn ddiogel. I gael ragor o wybodaeth, ewch i'r gwefan www.tanncygyc.gov.uk.